Llion, diolch am ymuno efo fi wrth ymyl o wal graffiti ma, 'dan ni edrych bach yn dodgy, dweud y gwir dydan. Lot o bobl adre falle ddim yn gyfarwydd â chdi, ond be ydy dy waith di o ddydd i ddydd? Dwi'n gynhyrchwr, dyna beth yw'r prif swydd. Swydd lle mae pobl yn dod i fewn hefo dim byd o gwbl fatha blank canvas. Bydd y caneuon fatha wedi sgwennu, ond heblaw am hwnna, bydd yn byd. So yn ddiweddar dwi wedi gwneud gwaith Gildas. Dwi wedi gweithio for Gentle Good a Zerves the Pepper. Dwi newydd mixio album nhw. Ac oedd album Zerves the Pepper wedi cael ei enwebu ar gyfer y Welsh Music Prize bydd yma. Ni'n falch iawn. Lle ti'n gweithio ta? Oes gen ti studio dy hun? Dwi'n fy studio adre, fatha mix studio. Ond dwi'n gweithio yn y Music Box yn Gaerdydd. A ie, dyna lle dwi'n bennaf yn gweithio. Ti di gweithio fo, nes di enwi rhai Garth Bonello a Gildas. Mae hynna'n eitha acoustic. Sut brofiad oedd gweithio efo'r ddau artist yna? O, anhygoel. Mae'r ddau yn mor talented. So, ar y Gareth fynd allan i China, gyda lot o fatha field recordings, ac gyda ddod â heina nôl, ac yn ei recordio lluniau efo'r Mavro String Quartet ar ben heina. O'n i ddefnyddio cerddorion Tsieineaidd o Llundain i greu fatha Chinese-Welsh fusion. Wow. So dyna be oedd y syniad. Ond oedd yn prosiect cymharu anodd i ddod at ei gilydd, cos yna lot o leiliadau recordio dros amser weddol hir. So i ddod â hwnna at ei gilydd oedd yn dasg, ond dim ond mae'n album anhygoel. So mae gen ti brosiect newydd o'r enw Cotton Wolf. Deitha fi chydig bach am hwn. Cotton Wolf ydi project electronic efo fi a Seb Goldfinch. A Seb sy'n sgwennu'r trefniant lluniau ar gyfer y Gentle Good. Dyna lle yw'r project ddechrau, really. Pryd o'n i'n recordio lluniau, efo album cynta Gareth, 2007 o beth. Yn y downtime, byddwn ni'n siarad am y techno scene ym Mhryden a'r Almaen. Mae'r ddau yn ni'n huge fans o'r scene yna. Fatha yn ystod yr 80au neu rwan? Rwan, wel, ni'n ddechrau sôn am fatha Aphex Twin a Oteca a'r Siren yn yr Almaen, efo fatha Motolector a dyna lle roedd ddechrau, really. Wedyn 6-7 mlynedd wedyn, a ni'n dechrau ni Cotton Wolf, so a long time coming, ti'n meddwl. Sut ydych chi yn disgrifio sŵn Cotton Wolf? Rhyw fath o melodic, glitch, space lo-fi pop. Waw! Ti'n swnio fatha bod chi wedi paratoi i hwnna, de? Ond, ie, mae'n fatha elfennau organic iawn yn y bod, dwi'n meddwl. Ond efo drum machines, a lot o layers, synth layers, ond efo fatha pop structures. Ie. Mae'r EP Catapult allan rwan, lle fydd bobl gael gafel ono fo? Ti'n gallu gael o Amazon, iTunes, Resident Advisor, dwi'n meddwl, a mae allan o Strange Town Records. Bydd EP newydd mis Ionawr hefyd, allan o Strange Town hefyd.